Bu evde babam, anam, eki dane kadam bar edi, men yaşay edik. Ne deyam, balalığım deyam, balam, şeñ vaqtım deyam, ana-babam körüne közüme, balam. Oynap yürgenimiz kele közüm ögüne. Anamlar qartop saçmağa kettiler. Bir özüm evde, tavanlarımız tahtadan. İ eto, pol, birinci cuvdım polnı, ekincisini cuvğanda guf etti, dağğa bomba tüşti. A o tavandan abet toz çañğıdı, üyniñ içi bütün toz oldı. Qorqıp, çapıp pencereye çıqam. Pencereye çıqam, a üyümizniñ artında qoñşular yaşay. Pencere qoñşularımız bar içe. Qıçıram, kimse yoq. Er kes añlaşa, gorodqa ketken, Alla bile. E, qaltırap oturam. Bir daa babam çapa-çapa keldi neden. Taşlan balalarını, anamnı taşlan, qorqmasın dep çapıp keldi. Qızım, qorqtıñmı? Dedi, qorqtım, baba, dedim. Keldiler, biri, bir soldat ayta, üç künden beri açımız, biri ayta, yedi kün yaşamayıq. Babam başladı olarğa qartop Çoq edi qartobımız, balaban çuqur, çıqarıp qopqa-qopqa qartop bere. Neler üstüne qartop qoyıp pişirip aşadılar qopqalar, şey, öyle kerpiçler üstüne qoyıp. Üyümizde rane soldatlar toldı. Qızlar, medsestralar baylaylar. Özümiz öyle orta iç, işte, kuhnâ açıqçe, setniñ üstünde toplaş, oturamız. Kadamlarnen oturamız, babam yanımızda. Ana, babam kerek şeyniñ episini soldatlarğa ketirip-ketirip bere, olar pişirip aşaylar. Pek çekildi aşamadan da, bizimkiler ketkende bütün yaqıp ketkenler. Kerosin töküp, skladlarnı, benzin töküp. Babam kete Yevpatoriya bara, aftanen çalışa, qapı-qapıdan. Ana, bir parça boğday alıp kelse, bir çuval, eki çuval boğday alıp kelse, qazanıp, benzin tökülgen soyun cuva edi anam. Qaç kere cuva, quruta, o sası bir coruq kete. A kerosin tökülgen soyun İç de sasıq. Kerosin sasıy-sasıy aşay ediñ. Ya açsıñ da. Ana, onen de ketti o bala. Ne yattı, ne bir şey. Baba, men yaramayım, men ölecem, dedi. Dört yaştan bala. Öldi, öyle bir tikti babam quçağına. Babamnı qoltuqlap alıp ketip maşinağa qoydılar. Eki ayada eto, ağırtı edi ayaqları babamnıñ. Qoyğanlar, yurğan qoyğanlar o soldatçıqlar alıp ketip. Anam bir şey, bizni boğacaqlar deyip bir şey aldırmay maña. Bir çuval doğrağan tütünimiz bar edi. Tütün bar eken. Onı barıp qoyğanlar. Çuvalnen boğday qoyğanlar. Bir töşek, yurğan qoyğanlar. Biz güzel köçtik. Qoñuşlar abi ne bar edi, avnen çıqqanlar üyden. Bir şeyleri yoq edi. Mına nede bir qartanay bar edi mahallemizde, onı da qoyğanlar. O zavallısı Quran, Quran alğan, abi yapışqan, avnen de çıqtı. Klubda tübü topraq, ortadan bir ne, stolba i boydan boy. Böyle de yatalar adamlar, öyle de ortadan da yatalar, öyle etip yağmurlağan şu Baraq bitkence av klubça oturıldı. Soñ baraqlarğa. Aşama şiy yoq, bir şiy yoq. 200 gramm av un avle av üstünden ala, suv qaynata, avnıñ üstüne caya, avle içeler. Bir upravlâyuşçımız bar edi. Er kes ekişer kerpiç qoya, aqşamüstü av baraqnıñ ögüne tize, avın qaynatıp, onı içecek. Er kes, endi er kes qazan çayın qoyğan soñ, kimisiniñ qazanı yoq, çanaq çayı. Ande tepeçıq edi. Qala er kes aç. Pek çoq adam öldi. İç, iç ölü, eki ölü bir araba qoyıp alıp kettiler. Mezarlığımız da uzaq edi, bir üç kilometr bardır. Ana, öyle alıp ketediler bala. Ne, ne cuvmaq, ne kefin, bir şey yoq. No, er kes çıplaq da. Kadim barğanımızdan dört-beş ay keçti, aqadan kesindi. No, anam uje 46 senesi kesindi. O malâriya bir aram dert. Şo malâriyadan kitti de anam, o qaltıratıp işte, soñ yarım saattan soñ abde suv, av yurğan suv ola edi. Anam ölgen soñ barıp Tokun cıyma başladım. Padlitsa. Padlitsa cıysañ, 300 gramm etmek bere. Barmasañ, 200 gramm etmek. A o 100 gramm hatırına men işke bar edim. Kadam oqudı, a men 13 yaşından başlap işledim. Men oqup olamadım, babam. Pek bar edi istekleri. Babam bir daa qaytıp Biz qoyun körer ekenmizmi, dey edi. İ, ayta edi, balam, eger yollar açılsa, on yıl propusqa qatnar edik. On yıl propusqa qatnadıq. Yollar açılsa, cebimizge kapik olsa, balam, barıp qoyun körersiz, qızım, dey edi. Bir daa qaytıp Vetanğa keldik dep şükür etip, Yasinı qatm etken edik vaqıtte. Elhamdülilâ dep şükür ettik balam, bir daa kelip topraqnı kördik dep.